Herkese merhabalar, hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. Değerli, sevgili, güzel yürekli ailem, YouTube ailem hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz köyümüze. Köyümüzün mis kokulu çam ormanına. Şöyle bugün yeşil bebek kozalak toplayacağız. Şahin Bey'le geldik. Arabayı park ettik yola. Şimdi şöyle göstereyim. Arkamdaki çam ormanına çıkacağız ve bebek kozalak toplayacağız yeşil. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli ailem, sevgili izleyenlerim. Bizler iyiyiz. Sizlerin sayesinde çok iyiyiz. Köyden bayağı bir uzağa geldik. Köyümüz şöyle görünüyor mu? Arkada. Evet, arkada görünüyor köy. Havası, suyu, doğası temiz yerden kozalak toplayacağız. Yani buraların kozalakları şifa. Her şeysi şifa, her şeysi otları şifa. Hatta ileride yolda yayılan inekler var. Ormanda yayılmışlar ve akşam oluyor. Artık evlerine dönüyorlar. Bizim köyümüzün inekleri değil onlar. Tepeköy'ün inekleri. Şahin Bey. Kovayı unutma. Aldım kovayı aldım. Hadi bakalım biz tırmanalım. Ama nasıl çıkacağız? Gel Ben hadi beni. Şimdi. Çıkılacak gibi değil. Gel ormandan diyeceğiz. Gel bakalım. Nereden çıkalım? Gel ver elini bana. Ver elini eline. Hadi bakayım. Şahin Bey buraya video yüklemeye geldiği için yolları biliyor. Yolları çok güzel biliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ama bayağı yokuş gerçekten. Evet. Bak şöyle. benim izler buralarda duruyor Ülker'im. Benim izlere bas. Tamam. Ya bu Tele arada dikkat et, burada tel var. sana çok bakamıyorum, kameraya bakıyorum. Tamam, tel var, dikkat et. Tamam. Şöyle geçiyorum telin altından. Hadi bakalım. Tut elimden, tut kaydım Allah. Hadi. Tamam. Hadi çıktık. Geldik ormana. Şöyle. Temiz hava, mis koku, orman kokusu muhteşem. Hakikaten mis gibi kokuyor ya. Evet. Bunlar ne? Kekik değil mi bunlar? Yok değil. Şöyle Mis şöyle. orman havası alıyoruz. Canlarım ciğerlerim. Canlarım ciğerlerim. Bizim aile. İşte durum bu. Evet. Pıyna kokuyor. Pıyna. Pıyna kokuyor. Çiçekten döktüler artık. Böyle. Gerçekten çiçeklerini döktüler. İşte şöyle göstereyim. Kozalakları var gari pıynaların. Bunları keçiler yiyor. İlk kozalağı alıyoruz Ülker Hanım. Dur sen şimdi ön kamerayı alayım. Al bakalım. İlk kozalağı gösterelim gayri. Evet. Böyle. Bunu buradan alıyoruz. Böyle. Erimemiş olacak değil mi? Bak ermişi burada. Ermişi kırmızı olur. Görüyor musun? O ermişi, o ermiş. Hani bakalım iyice. Şöyle alayım elime. Bu İkisini... olgunlaşmışı. Biri yeşil, biri sarı bak. Olgunlaşmış olan sarı. Tamam. Geç kalmadık değil mi? Yok geç kalmadık. Tamam daha o zaman taze... bunu atıyorum ben. Tamam o ormanda kalsın, bunu alıyoruz. Daha yeni olgunlaşıyorlar. Tamam. Buna doğru böyle tazelerine doğru çıkacağız. Allah. Kayıyorum. Gel. Ver elini elime. Kaydım. Ayakkabıların da altı sabun gibi olmuş benim de. Benim lastikler pirelli Ülker Hanım. Benim lastikler pirelli. İyi o zaman. Tutan elin hiç bırakmasın. Amin. Dileğiyle yokuşa doğru tırmanıyoruz. Ay. İyi ayakkabı giymemişsin. Evet. Taze bozulak nereden bulacağız? Taze çam fidanlarından arkadaşlar. Öyle mi? Tabii bakın. Bunlar olgunlaşmış artık. Bunlar olmaz. Olmaz. Geç mi kaldık diyeyim. Tazesini buluruz inşallah. İnşallah bulacağız ya. Allah'ım bulam ne olur ya. Gelsin Ülker. Ben takip et. Geç kaldık. İş, güç. İzmir, düğün çekimi, orası bahçe işi derken ya çok geç kaldık. Ben sana tazelerini gösteriyorum. Bak gel orada. Var mı? Bulduk mu? Var.
Senin Ben yaptığın seni boş- zaman Ben çoğuldu. seni boş döndürür müyüm İlker Hanım burada? Elin boş döndürür müyüm ya? Allah'ın izniyle. Heh, gel bak. Daha yeni çıkıyorlar bak. Tamam. Şöyle yastım aşağı. Göstereceğim sana. Tamam, benim de gözüm ne de biliyor musun? Şu guru çırpılarda. Bak İlker Hanım bak. dur. Daha bu kozalaklar yeni olgunlaşıyor. Bak görüyor musun? Bak. Minnacık minnacık bak. Hani? İşte. Buradan bak. Tamam. Böyle minnacık minnacık ya. Tamam. Evet. Bunlar yeni olgunlaşıyor daha. Yeni oluyorlar. Evet. Ben de dedim ya gözüm. Şunlar kuru odun. Evet dediği gibi. Gel İlker Hanım. Düşme binalardan. Şöyle çık yukarıya doğru. Çıkıyorum. Oradan. Çıkıyorum. Ha tut. Gel bakalım. Ver elini. Hiç geçemiyorum. Hadi hop. Hadi. Hadi bakalım. Hadi Hop, hop, bakalım hop, hop. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Gördün mü şimdi bizim çamın tepelerindeki kozalakları? Görüyorum da. Çamın tepesine çıkmam lazım benim. Çıkma. Düşüverirsin. Yok düşmem hiç merak etme. İyi. Hadi. Yüksekte kalkarız evvelallah. Hadi bakalım. Allah düşürmesin kimseyi. Amin ya Rabbim. Hadi. Şöyle tırmanışa geçiyoruz. Dediğim gibi Ülker Hanım. Şöyle ağacın tepesine çıktık. Ve en tepedeki Eğermiş ise hiç almayayım. yok erme değil. Daha yeni oluyorlar. Heh. Tamam. Ben sana atacağım. Tamam. Sonra alacaksın. Tamam, kovayı tuttum. Heh. Niye de göremiyorum arkamda. Tamam. Böyle. İşte bunlardan alıyorum. Tamam. Bunların iğneleri elime batıyor. Buradan tutma şansın yok değil mi? Yok tabii ki. Yok sen tutamazsın. Ya. Tamam. Böyle böyle toplayacağız gayrı. Tamam. İri çamlarda belki daha yeşili vardır. Evet. Bunlar bu yılın sürgünü. Taze taze. Şöyle bu yılın sürgünü bunlar. Tamam mı? Hadi bakalım. Belli bak. Buradan ötesi bu yılın sürgünü. Bunlardan böyle alıyoruz. Tamam. Hı. Alalım. Böyle böyle alacağız. Böyle böyle devam edeceğiz. Evet. O zaman kamerayı burada kapatayım. İkimiz bir toplayalım. Köyden baya bir uzağa gelmişiz de. Heh, şöyle. Kozakları topladık. Kozalakları topladık. Şöyle bebek kozak. Şu şekilde açılmadık. Yeşil kozak olacak. Açılmadık. Yeşil kozak olacak. Ve şöyle çamların uçlarındaki filizler olacak. Yeni sürmüş. Kozaklar da onların uçlarında zaten. Şöyle.
çıkaralım. Evet, yıkayacağız bunları şimdi. Su kaynasın. Hemen hemen bir kovaya yakın, bir kova yok. Altta filizler var. Şöyle çamın taze filizlerinden kırdık. Şuradan göstereyim. Çam ağacının şu geçen seneki veya daha önceki seneki sürgünleri, şöyle şunlar, kartları buralardan olmayacak. Şu bürçeklerden olmayacak. Nereden olacak? Bu seneki sürgün bu. Bu seneki sürgün bu. Bakın taze belli. Hemen sürgünün diplerinde de yeşil bebek kozalak. Yeşil bebek kozalaklar. Açılmadık olacak. Tamamen yeşil olacak. Eliniz saksak oluyor. Bayağı bir çıkmıyor. Eldiven giyerseniz şöyle çam kozalaklarının üstünde saksaklar var. Eldiven giyerseniz bebek çam kozalaklarını yıkadık. Uçlarının taze sürgünlerinden, yani sürgünlerinden olacak. Şurası olmayacak. Şu büyük bürçekler olmayacak. Acı olur. Yoksa yiyemeyiz, içemeyiz, kullanamayız. Yani inşallah anlaşılır olmuştur. İnşallah anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Tencereye koyduğumuz su kaynıyor. Şakır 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 kaynıyor. Şöyle bunu koyayım şuraya, bir bezi de koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kozalakları attık kaynayan suya. Bu taze filizlerini hop atıyoruz. Böyle kaynasın bakalım. Ne yapacağız? Kapatacağız ağzını. Kaynayacak. Şöyle kalın kalın mamır mamır odunlardan vuracağız. Altına yavaş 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 kaynayacak. En az 4-5 saat kaynayacak. 4 veya 5 saat kaynayacak. Yani kozalaklar patlayacak. Patlayacak. İçindeki aromayı suya bırakacak. Kozalakların içindeki aroma dışına çıkacak. Yani o derecede kaynayacak. İyice kaynasın. Ondan sonra görüşürüz gayri. Böyle zahmetli ama çok şifalı. İnşallah. Bakalım hayırlısı. Kaynadı kaynadı. Koca koca kütükler, odunlar yandı, bitti. Şöyle. Ne oldu? Bizim kozalaklar patlamaya başladı artık. Şöyle bir maşa getireyim. Sizlerle de bunu göstereyim, paylaşayım. Yağmur da başladı Rabbimin izniyle. Çileşiyor şu anda. Bakın. Su ayran gibi oldu. Bu neden?
Kozalaklar patlamaya başladı. Kozalaklar patlayasıya kadar kaynatacağız. İşte bak, alıyorum. Alıyorum şöyle. Neden kozalaklar patlayasıya kadar kaynatacağız? Kozalakların içerisindeki reçine. Şöyle bak, erik çekirdeği gibi. Kozalakların içinde hani çekirdekleri olur ya. Onlar çıkacak. Suyunu bırakacak. Reçine deniliyor ona. Yani kozalakların içindeki o su aromasını verecek. Verdi. Bismillahirrahmanirrahim. Kayna. Oo, çok kayna. Bayağı da ağır. Kozalaklar süzgecin içine düşmesin diye kapağını kapatıyoruz. İyice süzüyoruz. Süzdük. İyice süzdük ve ne yapıyoruz? Suyu ölçeceğiz. Ölçeceğiz suyu. Şuraya biraz küçük tencere. Bu büyüktü. Kaynattığımız büyük. Bu küçük. Şimdi buna suyu ölçerek koyacağım. Kozalakların suyunu ölçeceğiz değerli arkadaşlar. Şöyle koyayım da süzdüğümüz kozalak suyu. Bakalım görünüyor mu? Evet, görünüyor. Ölçeceğiz ki ona göre şeker koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Süt rengi gibi oldu. Çok güzel oldu. Bir. Böyle ölçeceğiz. Sıcak ha. Yakabilir. Dikkat edin. Beş kavanoz su. 5 kavanoz su geldi. Şöyle 1 litrelik 5 litre kozalak suyu geldi. Ölçerek onu küçük tencereye boşalttım. Tencereye neden boşalttım? Buna şeker katacağım. Şöyle 5 litre kozalak suyu. Bir yarımlık kavanozda buna şeker katmayacağım. Sade kozalak suyu. Kozalak suyu belli olsun diye, yani çoluk çocuk bilemez diye sade kozalak suyu. Şöyle içine küçük minik bir tane kozalak koyacağım. Belli olsun diye. Buradan biliriz. Ağzına yeni sıfır kapak kapatacağım. Bunu kendim içeceğim. Şeker koymayacağım. Çoluk çocuk şekersiz içemez. Bayağı bir acımsı tadı var. Şöyle tahin kavanozuna da koydum. Bunu kışın soğuk algınlığına karşı, grip olduğumuzda, olacağımızda, hastalıklara karşı öksürdüğümüzde kendim sade olarak içeceğim.
Bunu ayrı bir kavanoz koydum. Buna şimdi ölçülü şeker koyacağım. 5 litre kozalak suyuna 2,5 litre şeker koyacağız. Yarı yarıya koymayacağız. Bir, iki, şöyle 2,5 kavanoz şekeri koyduk. Toplamda 4-4,5-5 saat kaynadı diyebilirim. Ne zamana kadar kaynatacağız? Saat tutamazsak bile. Ben kozalakları ocağa vurdum. İş yapmaya gittim. Kozalaklar patlayasıya kadar şöyle patlayacak. İçindeki reçene dışarı çıkacak. Yani kozan, şöyle göstereyim. İçerisinde şeyler var böyle. Onların çıkması lazım. Ya onların yani kısacası kozalaklar patlayacak. Reçinesi çıktığından emin olacağız. O yüzden sağlıklı olacak. Kaynıyor. Kaynıyor. Ne kadar kaynayacak? Yaklaşık 1 saat daha. Yani 45 dakika 1 saat daha kaynayacak. Süzdükten sonra, şeker attıktan sonra. Altı da ayarda yanacak. Köpürmeye başladı. Köpürmeye başladı. Yani bu da dönüyor anlamına geliyor. Şöyle birazcık limon tuzu. Yani içerisine şeker koyduk ya. Şekerlenmesin diye. Şöyle birazcık limon tuzu, göz kararışı kattım, az kattım. Yani bir tatlı kaşığı yok diyebilirim. İsterseniz şeker koymayın, bal karıştırıp içebilirsiniz. Bak rengi de yavaş yavaş şeker koyunca şöyle dönüşmeye başladı. Taşacak. Savurmalıyız. Reçel gibi olmayacak bu. Yani bal kıvamında olmayacak da akışkan olacak. Şurup. Hazır şurupla oluyor ya, içiyoruz. O kıvamda olacak. Şu anda tam oldu. Oldu. Oldu, güzel oldu. Tam kıvamda oldu. Savurmayı bırakınca taşıyor. Kaynamaya devam etsin. Biz sıcak sıcak kaynar kaynar kavanozlara dolduracağım. Kavanozlara kaynar kaynar dolduracağım. Tam şurup oldu. Şurup kıvamında oldu. Dolduruyoruz. Ve içine bir tane kozalak atıyorum. Kozalak şurubu olduğu belli olsun diye kenarlarını sileceğim. Ağzını sıkıca kapatacağım. Şöyle ters çevireceğim. Şahincik, geldin mi? Geldim. Kaynıyor hala. Yardımına ihtiyacım var. Tamam, hemen yardım edeyim. Ne yapayım? Taşıyor. Kavanozları dolduracağım da ateşten alsam iyi. Alayım. Ateşten alayım mı? Alalım bari. Alalım. Bir alayım. Şura. Yere. Bu tarafa. Kamerayı. Allah de.
Dolu sanıyorum ben, o da köpükmüş. Ama dolu değil. Sen öyle mi tuttun? He. Şimdi ne yapalım? Ha. Güzel oldu. Şurup kıvamında bu. Evet. Hani reçel olmayacak, bal olmayacak bu. Bal gibi de yenilebilir ya. Soğudu mu o donar biraz da. Kaynar kaynar kavanozları dolduruyoruz. İçerisine şöyle bir tane kozalak atıyorum. Onun nedeni de hem kokusu iyice sinsin çıksın. Sıcak sıcak şöyle kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz. Evet. Evet, böyle. Kaynar kaynar dolduruyoruz. Oh. Tamam. Koyuldu bak. O soğudukça koyulur. Toskoy oldu bak. Evet, Bak, soğudukça koyuldu. koyulur. Evet. Hadi kok. Evet, koza atıyoruz. Kapatıyoruz. Elimizde tencereden kar oluyor. Tabii kara yanına baksan karası başlayacak. Normal yani. Şimdi şu kaldı da. Onda başka büyük kavanozu koyalım mı? Koyalım istersen koyalım, mecbur. İçeriz bunu. Onu içeriz. Tamam. Süper. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. İşimiz bitti mi ocağı söndüreceğiz. Evet, şöyle. Boşuna yanmasın. Evet arkadaşlar. 6 yarımlık, şöyle 6 tane yarımlık, biraz da şu kadar kozalak suyu şurubumuz oldu. Bu kozalak suyu şurubu ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor Şahin Bey? Birçok şeye, başta astım, bronşit gibi, soğuk algınlığı gibi, yani birçok akciğerlerin temizlenmesine diyeyim ben sana, kür şeklinde yani. Arkadaşlar şu anda da çok terledim, çok da yoruldum, kusura bakmayın. Akciğer temizliği için, bronşit, öksürük için ve virüs hastalığına karşı savaşıcı olarak, değil mi? Evet, evet. Yani grip, öksürük, soğuk algınlığı için kozalak şurubu bilinip içiliyordu. Fakat bir tane değerli takipçilerimizden, abonelerimizden bana telefon açan kardeşimiz oldu Manisa'dan. Dedi ki benim ciğerimde leke vardı. Kozalak şurubu içtim, kür şeklinde içtim. Çok içmemek şartıyla, yani onun bir ölçüsü Günde bir var. tatlı kaşığı Ülker Hanım, bir ay içilecek, 15 gün ara verilecek, bir ay bir daha devam edilecek o şekilde. Ya ölçüsünde içilerek içtim dedi ve ciğerimdeki leke iyi oldu dedi. Kendisi telefon açtı, söyledi. Buradan izlerse beni selam söylüyorum. Saygı duyuyorum. Verdiği bilgi için Allah razı olsun diyorum. Kozalak şurubu ölçüsü günde bir tatlı kaşığı. Evet, geçmemek şartıyla. Geçmemek şartıyla, ister suyla seyrelterek içilir, isterse sade için. Biraz acımsı bir tadı var. Bunu baştan gösterdim ya, şekersiz olarak böyle ayırdım. Hı hı. Şekersiz olan şöyle rengi görünüyor mu? Görünüyor Kerem. Daha açık şöyle renkli. Bak şuradan da yaklaştırırsak. Hı hı. Daha açık renkli, böyle şekersiz olan şöyle. Bak, şekersiz olan daha açık renkli, şekerle kaynattığımız biraz kahverengiye evet. dönüştü. Hı hı. Çok kaynatmadım. Kıvam olarak hazır şurup gibi oldu. Evet. Yani bal gibi, reçel gibi koyu kıvamda yapmadık. Şurup olduğu için böyle hazır şurup kıvamında oldu. Dediğim gibi kozalak şurubu yapmayı bu sene ben yapıyordum. Geçen sene de, bu sene tam olarak yapmayı Nurhan Kıymaz kardeşim, kendisi Simav'ın köyünde oturuyor. Şu anda köyün adı aklıma gelmedi. Nurhan Kıymaz kardeşimiz benim Meyrem kankinin gelini. Biliyorsunuz Kuşu'ya gidiyordum ben, Çayırca'ya çekiyordum Meyrem kankimden. İşte Zekiye teyzenin torunu oluyor, yani eşi, Nurhan Kıymaz'ın eşi. Ondan öğrendim. Kendisine buradan, Nurhan Kıymaz'a selam gönderiyorum.
Nurhan Hanım bunun 100 kavanoz, 200 kavanoz yapıyor. Daha güzel, hatta 1001 çiçekleri de karıştırarak böyle şifa topu haline getiriyor diyebilirim Allah'ın izniyle. Tabii ki de satıyor. İsteyenler olursa dağdan doğadan havası suyu temiz köylerin çamlarından çam gozala suyu, çam gozala şurubu Nurhan Hanım satıyor. Videomun altına yorum yazarsanız ben sizi iletişime geçirebilirim. Biz satmak için yapmıyoruz. Kendimize, kızlarımıza bir kavanoz, 2 kavanoz da eşe dosta verebilirim ama satmak için. Hani kocaman YouTube ailesi olduk. Böyle bu kadar. Yani hepinize yetişip de birer kavanoz gönderemem. Kusura bakmayın arkadaşlar ama tarifini verdim. Yapabilirsiniz. Satanlardan alabilirsiniz. Söylediğim gibi ayarında içeceğiz. Ne kadar içecektik? Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı, bir ay. Şurup gibi, aynı şurup. Ha, şurup gibi, aç tok. Aç tok. O fark etmiyor çok fazla yani. Aç karına içilirse daha da faydalı ama çok içmeyeceğiz. Çok aşırı bardakla. Kalbe zarar verir çok fazla içilirse. Tadı hoş, bana hoş geliyor. Biraz acımsı böyle. Çam kokusu var resmen. Çok fazla içilirse, aşırı tüketilirse kalbe zarar verdiği söyleniyor uzmanlar tarafından. Siz yine de doktorunuza danışın. Doktorunuza danışmadan kozalak suyu da olsa içmeyin derim. Danışın. Çok az miktarda başlayın. Bir ay tüketin. Bir aydan sonra 15 gün ara 15 gün ara. Bir ay daha devam. Yani doktorunuza danışırsanız daha da güzel olur. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Kozalak şurubu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgilerle kalın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Zilleri de açsalar. Zilleri açın. Bildirimler size gelsin. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.